Djentis, bo tardi, boa noiti, mas un ves prugrama Voz di Povu, prugrama di povu pa povu. Nos tera é di nos povu, nos tera é pa nos povu. Kel-li ta bai pa Ulisses Correia Silva y pa povu di Kabu Verdi. Será ki Ulisses Correia Silva sa ta ben vinga di povu di Kabu Verdi? Djentis, nhos entra li pamodi es MPD, es guvernu li é vingativu. Agora N sa ta ben papia oji, nes mumentu li, sobri vingansa di pulítiku Ulisses Correia Silva kontra povu di Kabu Verdi. Djentis, nhos konpartilha pamodi kel-li é bonba ki sa ta ben sai. Kel-li é bonba, djentis. Djentis, kel-li é bonba ki sa ta ben sai. Djentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Tudu mundu pa djunta pa konpartilha, pa tudu mundu djunta pa konpartilha. Konpartilha, tudu povu pa konpartilha, nhos konpartilha, pamodi kel-li N sa ta ben fala kel ki ka sta faladu. Prublema. Djentis, nhos para li pa es pode pa es pode ka blokia live dja muda di sistema. Djentis, vingansa kontra povu di Kabu Verdi. Kel-li go ki é bonba propi. Djentis, tudu mundu txoma tudu mundu, konpartilha, txoma tudu algen di PAICV, txoma tudu koitadu, txoma tudu imigranti, purki N sa ta ben faze un live, pamodi ami N ta faze live du futuru. Ami N ta odja futuru. Nton N sa faze live ki ta fladu proaction, proativu, proactive, ki é proativu ta signifika antis di kontise, nu ta analiza kel ki pode ben kontise i nu ta ranja stratéjika pa nu ka dexa-l kontise. Kel-li ki ta fladu proativu. Djentis, pamodi tudu nhanha sa preokupa ku festa, PAICV, dja nu ganha, dja nu toma kanbra, dja nu kel-li, kel-la. Ami N sa ta pensa kel ki nhos ka sa pensa. Nton se ben traze es live li nhos konpartilha nomi di algen, nhos tag nomi di algen, txoma minis, txoma minis djentis. Djentis, ami N ka obriga nhos pa nhos paga-m, ma N ta obriga nhos pa nhos txoma minis. Tudu mundu konpartilha i tag nomi di algen, pamodi es sa ta blokia live pa live ka bai. Ulisses Correia Silva sa ta ben vinga di povu di Kabu Verdi. Kel-li ki é maior live ki sa ta ben ser ultimamenti. I Ulisses Correia Silva sa ta ben go kaba ku Kabu Verdi. Gentis, N sa ri ma kel-li é ka grasa di, é ka kuza di brinkadera nau. Xa-m ben fla nhos un koza li. Guvernu di mpd Gentis, ami N tene prova, N ta mostra nhos storial ki é un guvernu vingativu. Nho, dja nhos konpartilha, Ulisses Correia Silva sa ben rabenta, agora MPD sa ben rabenta ku Kabu Verdi. Mas ami N sa faze live pa nu fika atentu. Pa nu fika atentu ku tudu kes kanbra di PAICV i ku tudu pulitika ki es ta ben inplimenta i tudu difikuldadi ki es ta ben ki es ta ben kria i tudu mizéria gosi é pa ben mara sintu na sintura pamodi gosi li kre kre afronta ki Kabu Verdi sa ta ben pamodi é un distruison di instituison é un distruison en tudu sentidu gosi é pa ben kaba ku Kabu Verdi pamodi falta un anu di mandatu. Dja nhos obi? Djentis tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, purki tudu mundu konpartilha, purki live di kel-li é sô na vós di povu. Djentis nhos konpartilha, nhos konpartilha. Ulisses Correia Silva é un ómi vingativu. Kantu e perde kanbra di Praia, ki Francisco toma kanbra di Praia, e korta relasionamentu ku kanbra di Praia, e suspende tudu apoiu i ate prujetus aprovadus ku orsamentu i tudu mais e konjela, purki Praia da mpd kosta. Nton, Francisco tive 4 anu di mandatu sen guvernu pa juda-l, au kontráriu, guvernu ta maltrata-l. El lebadu tribunal 5 bes. É konjeladu konta na banku pamodi Tribunal di Konta, pamodi Ulisses tudu é pegadu, el ki ta kontrola, el ki ta manda na Kabu Verdi, é Ulisses ki ta manda na Kabu Verdi, ma gosi dja el oi pamodi el ka sta manda na Kabu Verdi, nton el sta ta ben briga ku povu pa el mostra povu pamodi el ki ta manda. Nton nu sta ta ben odja. I tinha ospital ki é pa faze na Praia, ospital ka foi fetu. Nhos ba ta odja. Ospital ka foi fetu. Xa-m konpartilha más un kuzinha na un, na un pájina, pa kel pájina li. Kel pájina li sénpri N ten ki konpartilha na el, purki é un pájina ki di kes maior pájina di, di mensajen ki izisti. É sô algen maduru. I Ulisses Correia Silva fla, Vamos tomar praia kustu ki kustar. Nton, e panha praia, e da praiense fómi. MPD panha praia, mara praia, presiona praiense, tra tudu kondisons di ki praiense podia tinha un vida midjor atualmenti. E bende merkadu i merkadu di koku fika la paradu, ka fazedu auditoria, paradu, pamodi Francisco ka ten lijitimidadi sugundu tribunais di konta, ki é Ulisses Correia Silva ki sa ta kontrola tudu koisa. Gosi li povu dja dal kosta go real. Nton ka fazedu auditoria. Dispos bendedu i Liseu di Várzea dinheru, kel dinheru ka entra na kofri di kambra, entra sai kel dia me pa patrimóniu. Kampu di ténis tanbe o mesmu sistema. I tanbê i merkadu di pexera di pexi ke pa fazeba foi konjeladu. Nton i várius otus projetus ki Kanbra tinha ke Fundu du Anbienti ô Fundu du Turismu, Kanbra di Praia foi maltratadu. Praia sufri ku es guvernu li, Francisco sufri ku es guvernu li ki Pur is ki N ta konsidera Francisco é un eroi. Agora nu en fala go di Ulisses Correia Silva. Storialmente, Ulisses Correia Silva é ka un omen saudavel, un guvernante pa Kabu Verdi. Sima nu sa ta odja, e kaba ku TACV. Dja nhos obi un koza di ka nhos ben i ka nhos ben pensa na MPD no. No, para. Ah, ben Pedro, nhos obi live. Nhos da nhos opinião, ma calma, nu ka sa ta ben. A mim sa fazi live pa nos povo, pa nos imigrante, pa nu en odja situação assim nu ta corre ku MPD ma faz. Pamodi Ulisses também dja odja ki a ele sa ben perde MPD, então ele ta destrui ku MPD ku tudo. Djentis, kel é vizon ki ami N tene. Agora, si abo bu ka tene kel vizon li, ka bu ben fla-m, Nhos obi li. Si abo bu ka tene kel vizon li, nhos obi li. Si abo bu ka tene kel vizon li, ka bu ben fla-m ki Alex sta eradu. Ulisses Correia Silva é friu. Ulisses Correia Silva ka ten piedadi. Ulisses Correia Silva tra-nu barku, tra-nu avion, tra-nu TACV, tra-nu saúdi, tra-nu justisa, tra-nu siguransa, tra-nu tudu kel benefísiu, omenta-nu kuza na i taxas na alfândega, omenta gosi li di karbonu ki é ben, e, e, e tudu kuza. E, Ulisses Correia Silva ka faze ninhun koisa ki benefísia povu di Kabu Verdi nel na puder. Povu da-l puder e da povu mizéria. Agora nu analiza un rasiosíniu di go. Kuzê ki nhos sa ta spera? Kada un di nhos, nhos skrebe na kel un anu di mandatu li, kuzê ki nhos sa ta spera ki Ulisses Correia Silva sa ben faze? Nhos risponde-m. Djentis, nhos risponde-m. Kuzê? Nhos para N poi nha live pa N pode, pa N ta kre sigi live tanbê. Nhos risponde-m. Kuzê ki Ulisses Correia Silva sa ta ben faze na es últimu mandatu li, últimu anu di mandatu? Kel un anu li ki fika-l, ki el perde 15, e perde 15 kanbra, PSB ganha 15 kanbra. El es ta sta ku 7 kanbra, 7 ô 8, N ka se kantu kanbra, 9, txeu é 9, pede, e fika ku kantu kanbra ki MPD fika kel é 7 ô 9, N fika konfuzu gosi li, pamodi N sta na live. Nton kuzê ki ta kontese, xa-m bebe agu li, pô nu sta ten ki ten un konbersa sériu. Kuzê ki sa ta ben kontise si duranti nada? Não, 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 não. Oh, Maria Oliveira, bu ten ki fla-m ki kantu kanbra ki MPD fika kel? É, é 9 ô 7? Nton, kuzê ki sa ben kontise? 7 kanbra. MPD fika ku 7 kanbra. Nton, Ulisses Correia Silva, nhos, djentis, djentis, ami N fla nhos ki ami N ta oia futuru. Ami N ta poi lánpida na menti di algen. Purki ami nha priokupason gósi li é kel un anu li ki fika, modi ki Kabu Verdi sa ta ben pasa. Obrigadu nhos tudu ki poi 7. Nhos odja li, na kel na kel 8 anu di mandatu di Ulisses Correia Silva, e tinha kes 5 ou 6 kanbra ki e pirdi. E da-nu mizéria, e rabenta ku Praia, e poi famílias di Praia na pobreza, e distrui Praia. Nton kuzê ki sa ben kontise? Ulisses Correia Silva na mpd el dje e ka tene kredibilidadi. Djentis, nhos imajina, ami ka N ta fala nhos go na psiku du ser umanu ke karáteres di difeitus ki ta kontise ki nos nu ten ki é studu ki ami N ta faze ki ami N ka ta ben papia ku nhos na live pamo karáteres di difeitu bu ka ta inxinadu na skola. Karáteres di difeitu é un prugrama ki N ta sta na el di konportamentu di un algen ki ten prublémas, modi ki kel prubléma ta ta afeta-l se konportamentu ki ta orijina un karaterístika ki ta ser bu propriamenti pesoa. Ulisses Correia Silva se objetivu gósi li dja el entra na un braku sen saída na se pesoa. Ulisses Correia Silva se konsiensia dja odja ki e fadja y ke ka ten retornu. Ulisses Correia Silva é un omen ganansiozu na puder. Ulisses Correia Silva e ka ten e ka ten empatia nen amor a povu. Ulisses Correia Silva é ka ten menti abertu. Ulisses Correia Silva é o maior ditador ki dja izisti na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, nhos obi, no, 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 mas nada, no, kalma, oh, Maria, Maria, Maria de Oliveira, nu bai ku kalma, nho obi live. Ulisses Correia Silva é ga, é ben di Kâmara Munisipal di Praia, diretu Primeiro-Ministru, é ganha Primeiro-Ministru, ka é ganha sugundu bes, sugundu bes ami N ta atxa ma é ganha ku truki, y é sugun, terseru bes li ki sa ta ben ten, antis di kontise dja el perde kel kâmaras, é perde 15 kâmara na Praia, na Kabu Verdi di PM pa paicv, é fika ku 7 kâmara. Nton, Tudu kel gas ki e tinha dja tirmina i e pirdi di kes kanbra más fórti ki ten, ki un di kes é Santa Katarina, di Santiagu. E pirdi órgons ki é muitu inpurtanti, e pirdi mai ki é un ilha. Nton e perde tanbe na São Niklau. Nton, kuze ki Ulisses Correia sa ta odja? Xa-m splika nhos mo karáter difeitu ta kontise li. Komu e ka ten puder duranti tudu se mandatu di análise, di opta pa un pulítika i rasional ku stratéjia di modi mpd debe movimentaba pa dizenvolve Kabu Verdi, nton e kria un instabilidadi non so na Kabu Verdi, e kria un instabilidadi na guvernu di Kabu Verdi. E troka ministru di tudu manera ki ta trokadu. E poi un advogada ki é un jurista, ministra di saúdi ki ka ta ntende, kel é un ignoranti konpletu. Kel mudjer la, kel mudjer la dia ki N odja-l N ta xinta N ta ri. Pamodi el ki tene tudu kel disgrasa di saúdi na Kabu Verdi. E da Abraon kuatu pasta. Xa-m fla nhos un kuza li. Ulisses Correia da Abraon kuatu pasta. E da-l pasta di primeru di indústria, un kuza si di indústria, dispôs e da-l di kumunikason susial, dispôs e ben da-l di kultura, dispôs e ben da-l di mar. E da un, na, na oitu anu, e da Abraon kuatu pasta. Ma Ulisses é dodu própi, ma. Pulítiku más levianu du mundu ki izisti é kel di nos ki éra Abraon Visenti, ki éra ministru. Kel-la ki é pilon di levianu. I e ba, Ulisses traze-l pa prizidenti di Kâmara, go ki nu é leviandadi. Ok? Nu ata odja. Nton país, país dixi na renki mundial. Ekonomia di Kabu Verdi stagna. Pobreza omenta. Mizéria omenta, transporti piora, aériu i marítimu. Nton, pu i oportunidadi di jóvens, jóvens sai tudu di país. Sai, na últimus ténpu, fazedu un studu, sai kuazi 70 mil jóvens di Kabu Verdi pur falta di, duranti mandatu di Ulisses Correia Silva, pur falta di oportunidadi. Ke el e flaba ke ta e ta daba 45 mil postu di trabadju. Sai studu na Purtugal feitu, ko 70 mil kabuverdianus sai duranti mandatu di Ulisses Correia Silva. Es studu fetu na na kel dos mandatu li. 70 mil Jovens ki sai di Kabu Verdi, kel-li é un dirota pa Kabu Verdi purki jovens é nova jerason, é novu pensar, nova inerjia, é mon d'obra, é kavalu Troia, é kel fazi ki algen ta kumesa trabadja pa dizenvolve se país. Nton kes 70 mil jovens sai di Kabu Verdi ba trabadja na Europa i tanbe na Amérika, saídu pa imigrason. Es ba ta odja. Dispôs, péska, gósi nu ten ménus piskadu di ki antis. Sta klaru. Dispôs, na kumer, na, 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 na kumérsiu, nos rabidanti reduzi purkauza barku entri ilhas, txeu rabidanti fika ku difikuldadi di poi se produtus na ilhas pa sirkula. Purkê? Purkê Santiagu i Santu Anton ki ta abastese, sabendu ki Santiagu ki é mais di 70 pur sentu di produtu konsumidu na Kabu Verdi ta produzidu na ilha di Santiagu. Nton ka ten barku pa transporti, difikuldadis, nton kel produtus fika sen asesu a transporti maritimu, é barku ki ta transporta, é ka avion. Nton, e afeta piskador, e afeta kumersianti, e afeta kes, kes rabidanti ki ta leba produtu, e afeta tanben bolsus dos kabuverdianu. Purkê? Purki produtu tudu ta subi di, di presu. Abora ki ka ten banana na mai, ki banana bai, banana ta subi di presu. Abora ki ka ten na, imajina go, ka ten na Fogu, ka ten na Mai, ka ten na Brava, ka ten na, so, na, na Boa Vista, ka ten na São Nicolau, ka ten, ka ten na, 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 na Sal. Nton, un kil di banana kustuma ba kusta 300 i tal eskudu. Mo ki koitadu na Sal i Boa Vista ta kume un kil di banana? Un kil di banana é 8 ou 9 banana. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva faze kon ki povu fika disnutridu. Purki abo bu ka tene fruta, bu ka tene vejetais, bu ka tene proteinas. Nton povu fika ta alimenta mal. Kuzê ki ta kontise? É omenta dizenpregu. Ulisses Correia Silva, TACV é fitxa. Nho sabe kantu algen ki ba dizenpregu paralelu a TACV fitxadu? N sa ta faze nhos un studu pa nhos oia kel-li é sen povu da-l kósta. Kel-li é kantu povu vota na el. N ka sa ta fla-u gósi ki povu da-l kósta, nau. N sa ta fla-l nhos storial ka pa N traze nhos pa kel ki akontise li, ki é gravi. Nton, tenta troka stratéjia, abordajen, mas nu ta spia-l na urna modi e ta faze kabésa riju. No, kalma, nu, nu ata bai di nhos odja. Nton, povu da Ulisses konfiansa, Ulisses da povu pobreza. E dadu 50 milhons di euro, imajina, kel 50 milhons di euro pa faze un ospital na Praia, imajina si Ulisses fazeba kel ospital na Praia ki ta leba 200 kama. Ta, pa ka ten ivakuason, un ospital di ponta ki ta tinha más di 4 ô 5 anbulánsia, ki ate nu ta tinha más prufisionais la ta trabadja, nu ta tinha más kondisons di saúdi. Nton. Kantu mon di obra ki ta jeriba na kel ospital, na konstruson i tanbê na final ki é funsionárius ki ta ba fika la, pamodi ospital ta omentaba mon di obra la ki é funsionáriu. I tanbê ku avion na TACV, nhos sabe kantu algen ki ba pa dizenpregu? É ka sô di TACV. N ka sa fla nhos di bagajeru, N ka sa fla nhos di di check-in, N ka sa fla nhos di pilotu, di asistenti di bordu, ô di kumisáriu di bordu, ô di catering, ô di manutenson. Kel-la é ka nada. Agó nhos fla-m gó, kantu taksi ki reduzi? Kantu otel ki reduzi? Kantu sirkulason di produtus ki podia serba orijinadu purki ora ku ten vou bu ten ki ten sirkulason di kumérsiu di produtu i sirkulason di dinheru. Nhos sa ta odja es stagna Kabu Verdi pur konpletu. Anos nu ta oia TSV ma nu ka ta oia konsekuensia. Imigrantis di Kabu Verdi, ami N sta li ta fazi live pa poi lanpida na menti di kabuverdianu. Ami N sta li ta faze live pa bu odja na bu kabesa ki abo bu foi prejudikadu pa es governu. Porque politikus di Kabu Verdi é nos funsionariu, é ka nos ki é ses funsionariu. Nton governu di Ulisses Correia Silva é traze mizeria ti na imigranti. Purke? Tirandu kes Boeing, kes voos ki nu tinha di Purtugal. Nhos oia kuzê ki Ulisses, Ulisses é disgrasiadu. Ulisses tra-nu voo di Purtugal pa Kabu Verdi, di, di Lisboa pa Kabu Verdi. Gósi li sta mariadu. Di Lisboa pa Kabu Verdi, di Portu pa Kabu Verdi, di Barcelona di Madrid pa Kabu Verdi, di Milan pa Kabu Verdi, di Amisterdam pa Kabu Verdi, di Berlin pa Kabu Verdi, di Bergen pa Kabu Verdi, nhos sa ta odja so kel é so dentu di Europa. Ulisses é disgrasiadu, é tra é tra di Paris pa Kabu Verdi, nhos ba ta odja, di Munich pa Kabu Verdi. Nton Ulisses tra Tudu kes vôus ki nu tinha ki ta saíba di Europa pa Kabu Verdi e kaba kel. Kel-li kantu povu vota nel. Kaba N ta ben mostra nhos gosi ni go pa futuru kuzê ki es ta ben faze. Anos nu ten ki fika atentu. pa nu pode poi tribunal, pa nu pode poi tudu en sima. Porque ten ki ben ten auditoria pa gosi li pa judisiaria, pa tribunais, pa PICV, pa UCID, pa tudu diputadu fika en sima. Pamodi MPD dja sta distruidu. Kantu MPD sta konstruidu e da tudu kel mizeria li. Dispos e tra-nu vou di Senegal, e tra-nu vou di Guiné Conakry, e tra-nu vou di Guiné Bissau, e tra-nu vou di Abidjan, e tra-nu vou di Lagos, di Dakar. Nton nhos ba ta odja. Dispôs, e tra-nu vôu di Fortaleza. Dispôs, e tra-nu vôu di Stadus Unidus di Amérika, ki éra 3 vôu semanal, sugunda, kuarta y sexta-fera. 3 vôu semanal di Mérka pa Kabu, di Kabu Verdi pa Mérka y di Mérka pa Kabu Verdi. 3 vôu semanal na es épuka li. di dizembru ki nu tinha, as ves ta fazedu ti otu vou porque era imigranti ki ta entraba Kabu Verdi em kuantidadi. Ulisses kaba ku sonhu di imigranti. Ulisses kaba ku relasionamentu di familia. Ulisses kaba ku imigranti pa ba pasa Natal. pa ba pasa fin d'anu, pa leba prezenti, pa konvive na kaza, pa intxi kaza di kumida, pa otel, pa bars, pa ristoranti, pa taksista. Nton, tudu kel dinheru ki imigranti ta lebaba Kabu Verdi, ki ta entraba na fin di anu, ta entraba más di 10 mil imigranti na so na mês di dizembru. Ku kes tudu vou li é más di 10 mil imigranti. Nhos sa ta odja dinheru ki Ulisses rabenta ku povu di Kabu Verdi? Ma Ulisses é disgrasiadu. Dispôs, na alfândega go, nem fala na alfândega. Na alfândega, es fla troka di papel kaba, presu subi. Bidon subi di presu. Dispôs e poi 250 kontu 210 kontu so pa un imigranti manda un karu pa karu txiga. E ka tra karu nau, e ka paga fretu, e ka e ka troka di papel di karu, E ka tra, e ka paga alfândega nau. É só pa kel karu sta riba di palku. Olavo Correia Silva e Ulisses Correia Silva foi un asasinu di sonhu di kabuverdianu. Es é asasinu di povu di Kabu Verdi. Nhos odja, alfândega ninhun imigranti, abo txeu imigranti ki tinha se kontentor pa manda, dexa di manda. Txeu imigranti ki tinha ses bidon pa manda, dexa di manda. Pabia bu ta manda bidon, ka bu ten ki manda dinheru pa ba tra bidon. Abo ora ki un imigranti, N sa fla-u na kel baratu ka, imigranti, pur izenplu, ta manda un família bidon. Manda bidon é ka nada, bu ten ki manda-l dinheru pa el tra bidon. Pamodi ka ten dinheru di tra bidon. I papel, so na kada un bidon papel staba 3 kontu, 4 kontu. So po troka di papel. Nton es subi-l tudu. Nton tudu kuza na Kabu Verdi konplika. Ulisses é disgrasiadu propi. Nha sa ta odja un situason. Agora nu ben odja di go. Kel-li é kantu Ulisses votadu na el ke tinha tudu ses kanbra. Agora nu ben pensa go di di oji pa frenti. Kuzê ki nhos sa ta spera di Ulisses Correia Silva? N ta da nhos kondisons di Ulisses Correia Silva y nhos ta ba ta skrebe, ok? Ulisses Correia Silva ka kredu dentu di mpd. Ulisses tene dos disgrasia pa el faze, kaba ku mpd y rabenta ku Kabu Verdi. Pa el kaba ku mpd, el ten ki rabenta ku Kabu Verdi pa algen fika ku más raiba di mpd, pa konke nen ken ki sa ta ben goberna mpd pa ka goberna mpd y ken ki sen toma y Kabu Verdi pa atxa Kabu Verdi na mizéria. E agora Felisberto Monteiro nka ta Kabu Verdi nunka más. Ami ba Kabu Verdi kuzê? Ami meste ba Kabu Verdi. Abo nsa ta fala, ami nta prifiri, ó Felisberto Monteiro, poi keli na bu kabesa, abo é mpd, obi li. Ami N ta prifiri ka Kabu Verdi nunka más na nha vida pa koitadu ten kumida na mesa. N ta sakrifika nha vida pa Kabu Verdi dizenvolve pa nunka más N ba Kabu Verdi. Ami N sta sabi na Merka. Ami N ta viaja tudu parti di mundu. Ami N tene mudjer bunita, N tene kaza, N tene trabadju, N tene tudu kondisons, N tene nha biznis. Ami N ta vive sabi na mundu. Ku grasa di Deus. Nton, ami N ka sta ben preokupa ku dudis na kabesa. Kes txon ki N ten na kabesa, N ten mas txon di ki bo. N ten, nu tene rikeza, sta ben del mo, kes ta manda-m dinheru, N ta kunpra kanta ki bai vida li. So un monti kabuverdianu ki ben stranjeru, ki nunka ba Kabu Verdi, ki fika fai ses vida, ki ka, ami N ka sta, ami é ka dodu mo kes imigranti ki ta Kabu Verdi ba rabenta dinheru, ba kili kila. Nau, ami N ka meste ba Kabu Verdi. N meste ba Kabu Verdi. Ami N meste pa Kabu Verdi dizenvolve. I dispos, Kabu Verdi é ka di ninhun pulítiku. Agora nu kontinua na Ulisses pa N ka disfoka kuza di kes pesoas la ki ta difende Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva e sa e tene dos Ulisses tene dos frenti inimigu del. Gentis, nhos para di nhos odja. Nhos odja di ben, nhos intende. Ulisses Correia Silva tene un gera ke mpd Dja ke poi Ulisses na rua. Gente, xa mostra nhos. Xa mostra nhos pa nhos entende ke poi Ulisses na rua. Xa para li. Nhos para li, gente. Gente, N fla nhos, kel kel di kes, kel kes kan, kel kes kanal, kel kanal li é kanal di revolusiona menti di kabuverdianu. Nhos odja li. Es kre poi Ulisses na rua, nhos odja la, ileison Nhos é kanta algen ki sta tras di bota Ulisses na rua la Ulisses dja fronta propi ti beta sta la ma Ulisses dja bai agora nu para nu pensa li gente tudu kes kandidatus ki sta li si nhos oia Paulo Veiga Olavo e Janine, Beta, Orlando, kel otu li Celso, Ulisses ali di baxu li si li. Tudu kes kandidatu li kre kore ku Ulisses. Djentis sa ta ri, ma ami da-m pena Kabu Verdi. Ami da-m pena Kabu Verdi. Nhos oia situason. Ami N ten ki fala ku nhos na karateristika di un ser umanu. Nton, Ulisses Dja el sta dirotadu, é 8, 80. Komu dentru di mpd, pamodi txeu algen di mpd ka. N sta N sta na live minina. Abo tanbe. Nhos obi li. Nton kuze ki ta kontese? Ulisses Correia Silva, nton e tene maior inimigu di Ulisses Correia Silva ja é ka PAICV. É ka Francisco, ka tem praia, tomada praia para todos mas kel-li dja kaba. É ka Francisco, é ka PAICV, é ka Rui Semedo, é ka nonhun. kandidatu ki sa ta ben briga ku Ulisses. Ulisses gosi li se gera é ku se kaza, é MPD. Nton, djentis, nhos ben odja, na menti di Ulisses e ka ten kriatividadi más. Na menti di Ulisses dja el odja ki maioria di algen dentru di MPD, kel-li é análisi ki ami N sa ta faze, ka sin? Ami N sa ta fla-u pur spriensia di mo ki koizas ta funsiona na vida real. Mi N ka sa ta ben sunha nau. Nton Ulisses Correia dentru di mpd, ael é primeru ministru di Kabu Verdi, ael é prizidenti di partidu di mpd. Ago nhos imajina si si militanti di mpd, kes kabesa di mpd ka kre Ulisses na mpd, ago el ku é nos é nos primeru ministru. Nhos risponde-m kili mo ki ta fika? Djentis, nhos risponde-m kili mo ki ta fika? Keli é di é un asuntu a sériu. Ulisses Correia Silva ten ki ser vedadu. Vedadu ta signifika Ulisses Correia Silva ten ki ser spesionadu. Ulisses Correia Silva ten ki ser txekadu. Ulisses Correia Silva ten ki ser spesionadu. Ulisses Correia Silva ten ki ser investigadu. Ulisses Correia Silva ten ki djobedu tudu instituison, Polísia Judisiária, Polísia Nasional, Tribunal di Kontas, Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional, tudu PAICV, MPD, tudu, tudu, tudu instituison di Kabu Verdi Ten partidus ten ki spesiona Ulisses porque es mumentu li é pior di ki kel 4 anu di mandatu ke daba primeru y di kel 3 anu ke da ke 2020 a 2021 a atual li. Porquê? Porque duranti kel 8 anu di mandatu ki Ulisses tene el leba Kabu Verdi so kabesa baxu. Ago nhos imajina ago a partir di oji ke perde kes 4 kanbra, 4 kanbra nau, e perde 15 kanbra, dispos dentru di MPD es kre kore kel mo ke ta pensa. Gentis, nhos responde li. Gentis, ami N fla nhos ke mi N ta poi lanpida na minti di kabuverdianu. Kel kanal li, kel kanal li txoma poi lanpida na minti di kabuverdianu, vos di povu. Nhos responde-m, spiritualmente, Ulisses ka sta kapasitadu pa ser prizidenti di PAIC, di MPD. Mentalmenti, Ulisses ka sta priparadu pa ser prizidenti di MPD. Emosionalmenti, Ulisses Correia ka sta priparadu pa ser prizidenti di MPD. Rasionalmenti, Ulisses Correia ka sta priparadu pa ser prizidenti di MPD. Sosialmente, ki relasionamentu entri pesoas, entri mpd, Ulisses ka sta ku bon relasionamentu pa ser prizidenti di PAI, di mpd. Agora, u ki ta txoma-m atenson é ki el é primeru ministru di Kabu Verdi. Dja el perde tudu apoiu di partidu ki el ten. Tudu ses apoianti ki ta daba el bonba, ki ta daba el gas, ki ta apoiaba el, ki ta suportaba el, ki ta aguentaba el, ki ta daba el ideia, ki ta projetaba el, ki ta sta na Facebook, ki ta sta na tilivizon, ki ta sta na rádiu, ki ta sta na jornal, ki ta skrebe, ki ta papiaba, ki ta bai di boka a boka, pa tilifoni, mensajen, dja el perde tudu maioria di kel apoiu ki éra di se ekipa ki el tinha Dentu di mpd dja da-l kosta. Nton se menti ka pode produzi nada ki é saudável, purke el sta na últimu mandatu, na últimu anu di mandatu ke tene, ki na 2026 ta sai un legislativa. Mas dentru di kel di mpd, nhos obi li, Eli, nhos obi, não, não, ó, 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 Maria, Maria, Maria da Luz Oliveira, bo ka ntende kuzê ki N fla-u. Bu ka ntende, não. N sei kuma bo é inteligente, mas bu ka ntende. Ulisses ka, ka staba preparadu desdi antis. Ago gosi li, dentu di ka sta preparadu peranti kel tenpestadi la. Bo si bu tene un kaza, ó, ó, Maria da Luz Oliveira, Xa-m pô-u lánpida na kabésa, diskulpa-m, ma N ten ki pô-u lánpida na kabésa. Si bu ten un kaza ki ta txobe, txuba ta ben, e ta txobe, má si ben tenpural e ta ronba, pamodi e ka sta, e ka sta ben priparadu. Nton, dja ben tenpural kaza di Ulisses. Ulisses ka sta, Ulisses ka sta priparadu pa Kabu Verdi désdi kantu e ganhaba ileison, pamodi e da próva ma ningen ka seta. Ningen ka obi live ki N ta papia. Pamodi ami N fla nhos ki Ulis ka ten kapasidadi di goberna Kabu Verdi kantu e ganhaba, purki e kaba-nu ku TSV, e kaba-nu ku avion, e kaba-nu ku barku, e ka da-nu trabadju, e e saúdi, e un monti prubléma. Agora, gósi li, é ka Alex ki sa ta fla pamodi Ulis ka ten kapasidadi, é algen di déntu di, ó, ó, Maria Oliveira, gósi é ka nos ki sa ta ben Fla, U ntende di Maria Oliveira i Maria da Luz. Ami é da Luz tanbe, ami é Alexandre da Luz. Obi di Maria da Luz. Gosi li é ka nos ki sa ta ben fla pamodi Ulisses ka ten kapasidadi, nau. É kes djentis li. Nhos obi di djentis. Djentis, nhos obi. É kes djentis li ki sa ta fla pamodi Ulisses ka ten kapasidadi. Nhos odja midjor li. É kes djentis li ki fla Ulisses ka tene kapasidadi. É ka Alex nau, é ka bo nau. Abo gosi li, kuzê ki i N sa ta ben da un opinion, N sa ta ben txoma un alerta a tudu kabuverdianu i a tudu instituison. Xa N tra kel-li di piskos pa N papia sen el. Xa N bebe agua propi pa N pode ka xa N toma un medikamentu tanbe pamodi xa é kantu ora sa. Nau inda sta sedu. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos. Gósi li, anos nu ka ten ki preokupa ku Ulisses. Pamodi Ulisses, dentu di kaza di mpd, e ka tene spasu. É moda bu sta na bu kaza, es ka kreu na bu kaza. Es toma-u kama, Es toma-u kadera, es toma-u méza, es toma-u tudu. Abo ka ta xinta na méza, abo ka ta pode kume djuntu ku es, abo ka ta pode kuzinha. Es toma-u panéla, es toma-u tudu. Abo ta sta déntu di kaza, má abo ka ta pode pratu pa bu kume, bu ka ten kama di bu deta. Nton, bu ten ki ba djobe un otu kaza pa bu ba mora. Ulisses Correia Silva, déntu di mpd gósi li, se tormentu déntu di mpd é piór di ki nos ta ben ataka-l. Anos nu ka meste ataka Ulisses Correia Silva, pamodi Ulisses Correia Silva kel di faze-nu dja ka faze-nu. Dja el dimostra ma nho nho txeu algen ka odja. Txeu algen fika ta kridita na mintira. Ulisses é mentirozu. El mente aos kabuverdianus. Duranti 8 anu Ulisses mentiu i kontinua a mentir. Agora el não vai mentir mais. El mentiu aos kabuverdianus duranti 8 anos. Gentis, é ka un dia, é ka dos dia, é ka três dia. Dois mandatu. Ulisses Correia Silva El é un disgrasiadu ki Kabu Verdi poi na puder ki gosi li ano nu ka sabi nen mo ki situason sta. Agora, gosi li nu ka ta ataka i, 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 i Ulisses Correia Silva. N ta manda un advice for PAICV. Ok? N sa ta manda un avizu pa PAICV. PAICV, gosi li É pa rikonstrui, é pa rikonstrui não, é pa unifika, pa konki nhos uza stratégia ki é melhor pa ten maioria kualifikadu. Kel-li ki PAICV debe foka nel. PAICV ka debe ben foka na ben briga mo mpd. PAICV ka sta na kel situason la. PAICV ka pode ben dexa Prublema di mpd ben afetal internu dentru di paicv. Paicv nhos fika nhos ku nhos la. Agora, prublema ki sa kontesi nes mumentu li é ki nu tene un primeru ministru doidu, louku. Un primeru ministru ki ka ten puder di nada. E ka ta e ka ta goberna nen na mpd, nen na se partidu. El dentru di se kaza gosi e ka ten puder. Purki e tene ekipa dentrus di partidu ki kre da-l na txon pa bota-l na rua. I el e nos primeru ministru. Ami, na nha pontu di vista, Ze Maria Neves, se era un prezidenti di Kodjon, N ta labantaba un i mo ki N ta fla, N ta labantaba, N ta konvokaba un reunion urjenti, un asenbleia pa tudu diputadu, N ta disolve asenbleia, Asenbleia Nasional, N ta kóre ku Ulisses Correia Silva komu Primeru Ministru duranti kel un anu ate dia di mandatu. Nhos ta konkorda o nau? Purki i Ulisses Correia Silva ten ki ser fiskalizadu duranti kel un anu li. Ulisses Correia Silva ka sta kapasitadu pa kontuina Primeru Ministru di Kabu Verdi. Kenha ki ta da di akordu, nhos nhos fla-m gosi li. Purki si nen kantu e ka ti si nen kantu e tinha mpd ta apoiaba el, e ka foi kapasitadu. Nhos imajina gosi li go ke tene go un mpd dje ronba, e ka tene partidu, e ka tene suporti. Ago modi go ku ta ten go? Un primeru ministru sen partidu. 80 ou 90 ou 70 por sentu di militantis di mpd ka kre Ulisses Correia Silva. Ago mo ke ta ser go ministru di Kabu Verdi, primeru ministru? Nhos risponde-m. Agora, kuze ki sa ta ben kontise? Nton, kel barku ki sa na rotxa e sa ben go rabenta-l dun bes. Ulisses Correia Silva sa ta ben poi Kabu Verdi na un disgrasia. Abo nu ka sa na disgrasia nau. Gosi nu sa ta ben panha frutu di kenha é Ulisses Correia Silva. Povu dja kore kel, dja toma kanbra, dja nu dja nu pol na txon. Es ta flaba ki voz di povu era oroganti, ka sin? Xa-m fla nhos un kuza, Ulisses Correia Silva baba pa TACV, mi N ta sta na Sentru Kontrolu di Vou, es txoma-m na tilifoni es fla si, Ulisses Correia Silva sta na porta. Kel bes e ka era e ka staba na guvernu ka. Ulisses Correia Silva sta na porta, ma se mudjer trabadjaba na aviason, na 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 vou. I se mudjer dexa txabi li, e sa ta oi, se ta pidi pa el, se ta entra pa el men, pa la buska txabi. Alex, bu ta da-m autorizason pa Ulisses entra o pa el ka entra? Es pidi-m ami pa da Ulisses autorizason pa entra. Guarda ka ta dexa-l, e ka pode entra, e ka ten kapasidadi di entrada. Mi, N fla si, na, se, se mudjer ta trabadja li, ka se mudjer é nha amiga, boa mudjer ate, nton dexa-l entra, e ta toma txabi sin. Es da-l ordi, e entra i kuze. Maldita ora, e entra. E distrui Kabu Verdi. E entra, e distrui família. E entra, e distrui TSV. E entra, e distrui merkadu di Kabu Verdi, ekonomia di Kabu Verdi, kultura di Kabu Verdi, morabeza, ábitus, kustumu, tudu piskador, agrikultor, tudu algen sufri ku li. Si ti imigranti ki sta na stranjeru, nu sufri ku li. Correia Silva, e tra-nu avion di nu a Kabu Verdi. Nu ka tene avion. Di no a Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é disgrasiadu. Ulisses Correia Silva, mal ki é faze Kabu Verdi, nunka, nun kabuverdianu faze. Nton, nes mumentu li, Ulisses Correia Silva ka sta priparadu nen pa goberna mpd, agora mo ki el ta goberna Kabu Verdi? Nhos responde-m. Djentis, é un pergunta stufaktu. Ki N ta faze nhos purki nhos ta fika sen resposta. Po, mi N ka tene resposta. Modi ki Ulisses Correia Silva ta goberna Kabu Verdi si el nen mpd ka sa pode goberna? Nhos sa ta odja un situason ki Kabu Verdi dja entra nel? Nunka nunhun pulítiku di Kabu Verdi en plenu mandatu, nunka nun primeru ministru en plenu mandatu pa se partidu dal kosta. Di kel-li nunka nu oiaba. Sta un krizi pulítiku na Kabu Verdi. Sta un krizi pulítiku gravizísimu dentru di guvernu di Kabu Verdi. Kel krizi la é guvernu na puder. Kantu Zé Maria Neves sta na puder, kela nunka kontise. Nunka dentru di paicv, pa algen di paicv sta kontra Zé Maria Neves. Na kel di Carlos Veiga tanbe, nunka dentru di mpd, pa algen di mpd, Carlos Veiga na puder, pa algen di mpd sta kontra, pa Ulisses sta na puder, mpd sta ta pripara un ileison. Nhos odja li. Djentis, djentis, ami kel, ami kel-li N ka sta persebe. Ami, kenha ki ta ntende pa, monha, pulítikus ô algen ki konxe konstituison, kes algen ki ta ntende lei, pa ben splika-nu li pamodi kel-li é un kuza ki inda ka parse na Kabu Verdi, pela primeira vez, un un primeru-ministru, partidu sa ta pripara, nhos obi li, un primeru-ministru, partidu sa ta pripara pa faze un ileison interna pa kore kel di prizidenti di mpd, Ael go, ael go é prezid, ael go é primeru ministru. El é xefi di stadu, xefi di guvernu. Entendes? Nhos responden. É, é uns perguntas ki bu ka ta sabe nem modi ki, ki li, ami kel-li N ka se ki resposta ki nu ten. Ami N ten serteza ki Nen Rui Semedo ka pensa kela, nen algen di PICV ka pensa kela, nun kabuverdianu ka sa pensa kela. Abo nu tene un primeru ministru ki kre koredu ke es kre kore kel komu prezidenti di partidu ki ganha ileison. Pamodi abo diputadu di diputadu ki sta na parlamentu e ka diputadu di guvernu, é diputadu di partidu. Guvernu é partidu. Si Ulisses é prezidenti di partidu, el ki é primeru-ministru, modi ki kes militantis di mpd. Kre kore ku Ulisses di presidenti di mpd sabendu ki Ulisses ki é ki é primeiro ministro, ki é xefi di di governo. Kel-li é un krizi ki nunka nu pensaba ta kontiseba. Ami kel-li nunka N sabia si ta izistiba. Zé Maria Neves, Janira perde ileison, má mi N ka odja Janira na ileison, algen di paicv, nau, pamodi Janira sta na opozison. Ami nunka N odja ninhun prizidenti, ninhun primeru-ministru en plenu mandatu pa pa se partidu kre kore kel di prizidenti di partidu. Ami kel ami kel-li N ka ta persebe. Nton kuzê ki sa ta ben kontise? Tudu kel-li ta afeta konportamentu. Si Ulisses éra piór, ago ki el ta pióra. Má bóra kada bês ki Ulisses pióra, é Kabu Verdi ki ta pióra. Pamodi é el ki é primeru-ministru. Modi ki el ta ba xinta na parlamentu ku diputadu kóntra el? Modi ki el ta ba xinta na parlamentu ki el tene dôs ô três diputadu ki ka kre-l pa el ser se se prizidenti di partidu? Modi ki el ta xinta na parlamentu ki sta diputadu ki sta konkore, ki el supostamenti sta konkore pa lideransa di di mpd, ki é el é primeru-ministru kel otu é diputadu? Modi ki el modi ki es ta konfronta? Modi ki diputadu ten ki ser dentu di statutu di partidu, ma bo partidu ka kre primeru-ministru. Nton, Ulisses Correia Silva ta ben da un prublema gravizísimu ki Kabu Verdi dja ka sta, Kabu Verdi ka, Kabu Verdi ka pode tene un primeru-ministru ku na kel krizi li. Kel-li é un krizi, é un krizi gravizísimu. Purkê? Purke bo ten ministru di saúdi, bu ten ministru di agrikultura, bu ten ministru di kultura, ministru di kel-li, tudu bu baxu. Modi ki el ta dilega ekipa di guvérnu si el déntu di guvérnu sta algen ki sta ba konkore ku el pa kóre ku el? Ki relasionamentu ta ten na guvérnu? Nhos responde-m. Nton, mpd, Guvernu di Kabu Verdi dja kai. Ma é ka guvernu ki sa kai, Kabu Verdi sta kai. Purki si paicv ou cid ou pp sa na géra, el é ka ta afeta Kabu Verdi, pamodi el é ka ten nun risponsabilidadi, lijitimidadi ku Kabu Verdi. É partidu ku partidu, es skese. Mas óra ki partidu sta na guvernu, é guvernu di Kabu Verdi, puder sentral. Nu ten 3 puder. Nu ten puder judisial, puder lejislativu y puder izekutivu, ki é administrativu, ki é Ulisses Correia Silva ki ta ki ta goberna, ki é kel-li. Kel-li di Ulisses Correia Silva. Kel-li é di diputadu, ki é di lei. Kel-li é di tribunais, ki é juízes. Nton, abo na kel 3 li, kel-li sta na txon. Modi ki Kabu Verdi ta ser governadu pa 2 puderis? Modi ki administrativu ta fika? Gentis, nhos, nhos, nhos risponde-m es situason li. Gentis, N kre pa nhos risponde-m es situason li. N kre pa nhos risponde-m es situason li. Modi ki Kabu Verdi sa ta ben fika 2025? Ki mandatu ki nu sa ta ben ten di es guvernu li? Nu, nu ka sa ta ben ten avion. Nu ka sa ben ten milhoria na barku. Nu ka sa ben ten milhoria na postu di trabadju. Oportunidadi. Nu ka sa ta ben ten milhoria na investimentu. Será ki Ulisses Correia sa ta ba djobe bende djeu? Abo gosi pa nu fika riba del. Pur isu ki N sta li ta toma un puzison, un puzison muitu inpurtanti, kabuverdianus. N sa toma un puzison ki é un puzison di difende patrimóniu di Kabu Verdi. Purki Ulisses Correia Silva y es guvérnu li, propriamenti ministru déntu di guvérnu di Ulisses Correia Silva, ta sabota es se própriu guvérnu. Purki sta algen déntu di guvérnu ki sa ta konkóre pa Ulisses pa toma mpd. Nton, Ulisses Correia Silva sa ta ben sabotadu dentu di se propi partidu, dentu di guvernu, delegadus, prizidentis di enpreza, di administrason di un monti lugar, purki dja ten un redi dentu di guvernu pa kore ku Ulisses. Ma bo ka pode kore kel komu primeru ministru, a non ser si José Maria Neves disolve parlamentu e ser distituidu komu primeru ministru. Nton, nu tene un Olavo fraku. Olavo gosi ka ta papia. Agora, nha priokupason é kes bens ki Kabu Verdi ten, modi ki sa ta ben ser nes ultimu mandatu li. Será ki é na por o alfândega ta ser privatizadu sima kais, portu ta ser privatizadu sima vazedu na aeroportu? Será ki djeu, djeu Santa Maria ta ser bendedu pa guvernu pa dinheru entra pa es? Será ki tudu kes dinherus di invistimentu pa Kabu Verdi ki es tene trankadu ta ser distribuidu pa ses kontas bankária pa ses amigu ta favoresedus? Purki tudu kabuverdianu pa tra speransa di TACV. TACV ka ta izisti más. Purki Ulisses Correia Silva ka sa ta ben faze ninhun trabadju pa otu guvernu ben toma, pamodi Ulisses mpd dja kai. Ulisses ka ten nun algen na mundu ki sabe se sa koredu kel pa la faze trabadju pa otu ben xinta na meza pa kume. Ami N sa ta faze un alerta, N sa txoma nhos atenson pa nhos oi kuza más fundu. Modi ki guvernu ta xinta dentu di parlamentu ku tudu prublema ki tinha ki gosi goi ten prublema go dentu di nhos obi gosi di goi ten prublema dentu di guvernu dentu di menbrus di guvernu dentu di MPD. MPD sta ratxadu pa más di 4 parti. I kabuverdianu ora ki ratxa na 4 parti, na 2 parti ta faze stragu, kau imajina 4 parti. Ulisses Correia ka ten kredibilidadi na MPD mas. Agora mo ki ta ten go kredibilidadi go na guvernu? Nhos risponde-m. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nu debe txoma txeu, nu debe toma txeu atenson pa kon ki es guvernu ka poi Kabu Verdi na simitériu, purki Ulisses Correia Silva é kapaz di tudu pa distrui Kabu Verdi. Dja el, nhos diskulpa-m, dja el konsigi tudu kel ki el ta pensaba el ta konsigi en termus di se interesi própi. Gósi li, kel un anu di mandatu li, si ka fiskalizadu kónta di guvernu, ka fiskalizadu kóntas di pulítikus, pamodi abo tudu ministru ki sta na mpd sa ta ben kume se dinheru. Pamodi dja el oia kuma es sa ta sai. Djentis, kel ICMI ki sta la tanbe é mesma koisa. Tudu nos, tudu ser umanu ki sta na un ekipa, ki sta fonti, ki es sabe kuma es sa koredu ku el, bu ta djobe panha bu parti más faxi antis di es tra-u. Nton, tudu ministru di Kabu Verdi dja perde kredibilidadi di un trabadju disenti i konfiansa aos kabuverdianus. Purki ministru di agrikultura ta kume se dinheru, Ministru di peska ta kume dinheru, ministru di kumunidadi ta kume dinheru, purki es sabe ki es ka sa ganha ileison ki sa ta ben. Es ka sa ta ben faze nada di bondadi pa Kabu Verdi. I Ulisses Correia Silva tene un guvernu sen relasionamentu, un guvernu podri. Ora ki un pexi sa podri na meiu di monti pexi, tudu pexi ta ser intoxikadu, ta more moku. Tudu pexi ta fika nvenenadu, tudu pexi ta straga. Nton, es mpd li, txê, desdi ki mpd entra puder, ó, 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 João Domingos Delgado, ka bu papia kela nau, abo é ka keli ki sta papiadu. Djentis, ami sa ta fala nhos di oji pa frenti. Na kel un anu li. Kel un anu li é kurida pa intxi bolsu, é kurida pa bende txon, é kurida pa poi enpreza, é kurida pa kria enpreza, é kurida pa bende djeu, é kurida pa bende portu di marítimus, é kurida pa bende barku, é kurida pa bende tudu ki kel ki resta ki es sa ta lidaba kel pamodi monti dja ka bai tudu kel ki fika kel kokorota la sta djobe ben linpal di tudu ministériu di saúdi di agrikultura di kultura di tudu ministériu di mpd i dispos dentu di ministériu ten go kes delegadu ten kes super ten ten delegadu ten kes prizidentis administrativu ten kel tudu orgon di mpd ki es poi na tudu lugar di idukason di saúdi di kultura di sau di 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 kultura di suguransa di pul di tudu aria ki ten kes delegadu kes kabesons ki mpd nomia pa ser xefi Tudu es ten ki kume, pamodi es sabe ki es ta mandadu kaza ô es sabe ki es sa ta tradu di la pa es ba fika la na undi es ta trabadjaba antis. Nton, es ten ki kume. Kabu Verdi sta na un risku. Gentis, nhos diskulpa-m, mi N ka sa poi ningen medu. Ami N sabe kurason di kabuverdianu ma ta funsiona. N sabe makakulojia di kabuverdianu ma ta funsiona. Pamodi mi é kabuverdianu i N studa karáteris di difeitus ali na Mérka. É un kuza ki bu ta studa na prugrama. Gentis, nhos sabe kuzê? Karáteris di difeitu é ka na skóla, é ka na igreja. Un algen makaku, pa enkuantu el sa ta goberna, el ta kume poku-poku. Ma óra ki odja pamodi sta ta koredu ku el, kuzê ki nhos atxa ma el ta faze? Ma bo kel-li sta na tudu instituison pamodi txeu delegadus, txeu algen ki foi nomiadu pa Ulisses Correia Silva, es foi nomiadu otus sen kandidatura. Es anomia xefis sen kandidatura ki ten asesu a kume dinheru. Komu guvernu sa kai, el ten ki kai, nton el ten ki kume u masimu pusivel nes un anu li. Nton Kabu Verdi nes un anu li, gentis ami N ka sa poi medu, ma mi kel-li é nha analisi ki N sa ta faze, é un analisi profundu. Nes un anu li, Tudu kes algen di guvernu di mpd ki foi promovidu, ki ten asesu a dinheru na mon, akredita pamodi gosi le kurida a poi na bolsu pamodi 2026 es ta koredu kel moku. I judisiaria, ami nta pidi ma djen nhos ka ta obi ku mi, nhos ka ta obi ku mi, konsekuensia é gravi. Kes bandidu ki sa ta pripara ta oia nha live ta fla uau mo mo ki mos la odja keli mo ki Alex ten papia keli keli num des ka papiaba abo Alex sa ta ben krianu difikuldadi ago modi ki nu ta fazi abo dje kel alerta li ki N sa ta trazi é un alerta ki é pa da polisia judisiaria pa tribunais de konta, pa fiskalizason di kontas na bankus, fiskalizason di kontas di, di instituisons, di ministérius. Ten ki fiskalizadu tanben. Djeu ka pode bendedu, óra ki é bendedu pa algen ben sabe. Pamodi Kanbra Munisipal di Praia ten un prujetu la, ki é prujetu di Charles Darwin, purki Praia, Kanbra di Praia ki ki é risponsável pa djeu. É ka guvernu di Kabu Verdi, guvernu é pa trata nugósiu grandi, má si nugósiu ka ba pa frenti, Kanbra ki ta toma djeu, pamodi é di Praia, é dentu di Praia, é ka na Son Filipe, é ka na ninhun lugar. É un patrimóniu ki ta ki ta ser jeridu pa Kanbra Munisipal, non pa guvernu. Nton, gósi é pa toma atenson na barku, é pa toma atenson na TACV pa ka torna bendedu nes anu li, purki es ta ben ku un ideia. Nhos odja kuzê ki sta ben kontise li. Ta ben ku un ideia. Abo es sta sô ta kalkula manera di modi ki é pa es kume dinheru. Es ta ben ku un ideia. Gósi dja nu konsigi un otu enpreza ki krê toma TACV. Nu sta ta ben bende TACV. Abo ken ki ta tadja-s gó? Dja es faze-l ku Lof Cylinder. Ka ba pa frenti, ka? Mas kontuina, pamodi sta na puder. Gosi li, komu es sa ta perde, es ta penha, es ka meste sabe, es ta bende TSV pa un kalker enpreza du mundu, desdi ki dinheru ta entra ses bolsu pa baxu di mesa. Kabu Verdi nu sa kontenti pamodi PAICV toma kama, pamodi povu da un votu di konfiansa PAICV. Ami N sta tristi pamodi Ulisses Correia Silva sta ben rabenta ku Cabo Verde. Nu pode minimiza es situason. N se pamodi Ulisses ta oia es live li ta fla uau gaju la. Pamodi kel é karakterístika di un ser umanu, ka prinsipalmenti kabuverdianu, el ta faze-l mésmu, raiva, pur vingansa. Kabuverdianu é un povu rankorozu. Ulisses é mau. Elias fla, E, e a justiça é amiga das armas. Corre ku, Ulisses, ku, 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 ku Elias kel outro dia. Rosana Almeida fla, não, não, es ka debe usa nha nome na campanha Carlos Veiga. Kel outro dia foi suspenso di carro. Zeca nha Reinalda canta kel música na, e faze casa na prainha, garante mudjer na TSV, vendendo transferência, Cabo Verde, ka tem ninguém que kre nha terra mais que mi. Zeca nha Reinalda dja morreba dja. E ka subi palco durante 10 ano. Kel é un artista, N ka sa pa nhos funsionáriu di stadu, nau. N sa pa nhos un artista. Nton, es MP di li, kel-li é pior di ki di Carlos Veiga. Kel-li, kel-li é, kel-li é morti. I kes algen ki sa ta ben luta pa toma puder é pior di ki Ulisses. Purki a es, es staba baxu di Ulisses. Es, a es, mo ki ta fladu? Es é misionárius di Ulisses Correia Silva. Feitisu bira kóntra feitiseru, alunu bira kóntra profesor. Abo, Paulo Veiga é alunu di Ulisses. Elísio Freire é alunu di Ulisses. Kel otu, kel ki se txoma nomi si di Lele é mininu di Ulisses. Olavo é mininu di Ulisses. Orlando não, Orlando, Orlando dja é di ladu di Carlos Veiga, Orlando Dias. Nton tudu kes minis ki sta na guvernu, rapasinhu, tudu é militanti, é pesoas ki Ulisses instrui. Ulisses tra kes kabeson pôs a es, pa Ulisses ten dumíniu. Gósi li kes minis é ka ben bira kóntra Ulisses. Abo tudo kel Elísio Freire Ulisses Freire, nhos diskulpa-m pamodi N kume, N ten gás, N kume kumida, N sta fartu, nhos diskulpa-m. Ulisses, Elísio, Elísio Freire é mininu di Ulisses. Tudu kes minis ki nhos odja na guvernu di Ulisses, maioria, Paulo, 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 kel ki di administrason interna, É mininu di Ulisses. Tudu es é Ulisses ki pô-l. Joana Rosa, é Ulisses ki mete-l. É minininha di Ulisses. Kel ministra di saúdi é minininha di Ulisses. Tudu, ten mininus i ten minininhas. Nton, tudu kes minis ki ta trabadja, ki sta na guvernu, tudu é minis instruídu pa Ulisses Correia Silva. Agora go, li ki nu sa ta ben odja un prublema. Si Ulisses kai, povu ka kre-l. Abo kes djentis, kes minis ki el instrui, dja ka sabe tudu makakulujia. E pesoas ki es sta tudu balizadu, purki es tive un grandi prufesor ki é Ulisses Correia Silva. Nton gosi li, Ulisses Correia Silva kria, é mo bu kria katxor, ka katxor, Kel katxor ku kria kaba e mordeu. E ta mordeu duru pamodi e ten asesu a bo. Nton e si ki sta ben kontise. I Kabu Verdi ta sai a perder. Purki algen di mpd kre kaba ku Ulisses. I ora ki e ta kaba ku Ulisses, e ta mexi na undi e sta. Na undi e sta, e ta mexi. Un algen kre rabenta ku Ulisses, se diretor di saúdi, El ta bai na kel kau di saúdi ki el é diretor ô xéfi ô u ki for ô diligadu di ospital, el ta panha 20 mil kontu ô 100 mil kontu, el ta poi na se kónta, komu el ten, Ulisses ten rabu kasadu ku el, nton é monti koza es interligadu, nton la ta kumesa afeta, kel otu di agrikultura tanbe ta panha xis, kel otu tanbe ta panha xis, kel otu ta panha xis, nton abo tudu es é un grupu, é mo na máfia. So ki na máfia ta matadu, na droga ta matadu. Na droga mi N ta da-u pa bu bende, bu ta bu sta na nha na nha grupu, mi ki é xefi. Bu ta faze un mal, N ta djunta algen, N ta manda mata-u. Na kel-li, Ulisses ka pode manda mata, pamodi é txeu, é maioria ka kre Ulisses Correia Silva na mpd. Ulisses dja kai, Ulisses sta na txon, Ulisses ka sabe kuzê ki el ta faze. Ulisses ka tene kontrolu di guvernu mas. Ulisses ka tene kontrolu di mpd ki fari di guvernu. Ulisses ka tene kontrolu nen di se pensar. Ulisses ka sa rasiosina. Ulisses sa ta sufri di tudu kel ki e planta dja da frutu. Tudu kes planta, tudu kes simenti ki e poi na txon dja krese, sa ta ben sufoka-l. Nton kuzê ki ta kontise? Povu di Kabu Verdi dja da Ulisses kosta. Ulisses ka ten povu mas. Ulisses é el sô. Nton kuzê ki el ta faze? Komu nhos sa kaba ku mi, nton mi N ta kaba ku nhos. Nton kabuverdianus i kabuverdianas, tudu algen pripara pa mara sintu, pamodi 2025 é morti. Enprezas ta bendedu, txon ta bendedu, djeu ta bendedu, portu di marítimu ta bendedu, avion, kel un ATR ta suspendedu, TACV ta dadu na txon. Tudu kel ki sta sakedu, Ulisses ta ben kria difikuldadi sima e faze Praia kantu Francisco ganha Oscar. É un izénplu klaru. Gentis, tudu kuza ta studadu storial pa bu pode sabe futuru modi ki ta ser. Ulisses ten es karaterístika. É un, pur isu ki N fla-u difeitu di karáter, difekt, karakters defect. Iguista, vaidozu, rankorozu, mentirozu, raivozu i, i, i modi ki es ta fla-l, sentra, el ta sentraliza tudu na el, el ki ten opinion, ditador, autokrátiku, el é tudu kel ki flaba Francisco kaba go, el é un ditador buru. Pamodi ti kel algen ki sta na se ladu dja bira kóntra el. Mpd ta ben ten 5 ô 4 kandidatu ô 6 kandidatu pa rabenta ku Ulisses. I nu ta ben obi óra ki es sta na ileison, kanpanha é géra, pamodi es ka sabe faze kanpanha internu. Ta ben disvendadu muita koiza. Nu ta nu ta oia Ulisses na loukura pamodi ten un koiza ki Ulisses é primeru ministru. Ora ki Ulisses kansa ku algen di mpd el ta prifiri pa paicv ganha di ki mpd ganha. Sima el faze Veiga. Fladu Ulisses kria pa Ze Maria Neves ganha. Gente, jogo políticos de Cabo Verde é un loucura. E tem alguém que fla, nhos ouve, tem alguém que fla, mas nka sa conta nhos go. Tem alguém que fla que alguém grande dentro da MPD. Nka sa fla nhos, hein? Gente, gente, nka sa fla nhos de quem? Ta ngana fla, mas nka ta fla nhos go. E fla que encontra com o senhor e pergunta senhor, Modi ki fika ku situason di derota di Kamara ki mpd perde kel 15 Kamara? El fla el fika kontenti pamodi Ulisses perde. El é kabesa di mpd. Nha jenti, kel-li é bonba. Mi kantu es fla-m, N fla, Sériu? Algen ki txoma-l, txoma-l ô ki txoma-m, ki fla-m. El fla-m, Gósi li N kaba di nkontra kel É kabesa di mpd. E fla nkontra kel komu es é amigu, es ta papia senpri. E pergunta-l si modi ki bu ta xinti ku kel riason di dirota di di Ulisses Correia Silva. E fla sin, odja li, N sta kontenti mas di ki algen di di paicv pamodi Ulisses perde tudu kela. E mereseba perdeba mas. Kel é algen ki sta la di dentu. ki sabe tudu kuza ki sta kontenti. Ago nhos imajina ago es un anu li komo ta fika. Kel algen kuze Ulisses xa xa-m da un notisia di Ulisses. N sai pamodi sta poi Ulisses. Ulisses xa-m da un notisia li. Sta algen djuntu ku bo ki sta ben faze-u un vida di infernu nes un anu li. Bu sabe? Sta algen djuntu ku bo ki sa ta ben pô-u ma bu ka ta durmi noti. Pamodi abo, sima bu perde li, para bu ta ben odja 2025 kenha ki sta djuntu ku bo. Kes algen ki sta djuntu ku bo é kel-la ki sta ba mata-u. Mata-u ker dizer, sta da-u na txon. Nton, Kabu Verdi ki ta sai a perder, purki nu tene un guvernu. di bandidus i koruptu. Nu ka ten nada di bondadi pa nu spera di es guvernu li na un anu. Gentis N ta para pa li pa N ka papia más, pa N ka fla más kuza, purki ten monti kuzas ki ami N ta sabe ki nhos ka ta sabe. Nton paicv fika serenu, nhos faze nhos ileisons interna, nhos ser dimokratiku, nhos ser amigu, nhos konvive pamodi ningen ka ta koredu kel, tudu ta sai a ganhar i pa nu ten un maioria kualifikada. Si Francisco ganha, tudu algen ta apoia-l. Si, si Janira ganha, tudu algen ta apoia-l. Si Rui Semedo ganha, tudu algen ta apoia-l. Tu, kel ki ganha, nos tudu nu ta xinta, nu ta apoia pamodi es MPD li, es ku es, es ta mata konpanheru. Nu ka meste ben briga ku MPD na legislativa. Pamodi na legislativa nen e ka Ulisses ki pode ka, e nen, po si Ulisses sta la, e ka tene algen djuntu ku el. Mpd dja ronba, mpd já era, mpd dja bai, paicv karega, paicv nau, e povu karega mpd baza na txon, karega baza, pamodi povu dja mostra ki di faktu povu ten puder. Ora ki N ta fla nhos, xa-m fla nhos un koza li. N flaba nhos na kel otu live ki trabadju ki N ta faze é di bilhons. Xa-m splika nhos purkê. Nhos sabe kontributu ki na kel pájina li ki nu ta da pa nu kóre ku mpd óra ki paicv subi puder, bu sabe kantu dinheru ki ta ba sirkula na guvérnu di paicv na Kabu Verdi na dizenvolvimentu na transformason? Ma nha kanal ta fika li paradu. Ki ta toma puder é kenha ki ta pode ministru, é kenha ki é primeru ministru, é kenha ki é delegadus, é kenha ki é diputadu. Alex ka ta ganha nada ku keli nau. Nhos ka ta oia kel valor li, ma si era na un país ki ta pagadu dinheru a sériu, moda Trump pa fazeba un kanpani pa faze kanpanha, N ta resebeba montanha di dinheru, milhons, pamodi nu sa ta tra un guvernu pa nu poi un otu guvernu. É pur isu ki N sta li ku PAICV. Klaru, diklaradu. Agora, é pa PAICV ka ben da barku na rotxa, pa ben briga pa ben da ataki. Kuzê ki N krê fla nhos, nhos obi, kuzê ki N krê fla nhos é ki es kanal li sta abertu pa tudu suporti. Nu krê traze prizidenti di PAICV, nu krê traze militantis di PAICV, nu krê traze diputadus di PAICV, ka pa nu ben faze live pa nen briga nau, pa nhos ben fla povu kuzê ki nhos tene pa nhos da povu, kuzê ki é PAICV. Ka nhos fika paradu na kantu nau, pamodi diáspora sta li. É li ki é tanki di bebe. Ami N ka sta luta pa N ser diputadu di diáspora nau. Nu kre labanta tudu kes diputadu di mpd pa fora na diáspora. Nu ka kre mpd pa reprezenta diáspora kabuverdiana. Pamodi kel ki mpd fazenu nu ka kre pa mpd diputadus trosa ku nos, diputadu maltratanu, diputadus maldisuanu, diputadu tratanu di besta di buru. Nu ta fla-s ki alfandega ka sta dretu, es ta fla-nu, es ta ba papia, es ta difende ses interesi. Es tudu. N ka sta ben fla nomi di diputadus di mpd, pamodi ka vale a pena N fla nomi, ka sin? Mas diputadus di mpd nu ka kre nunka mas na diaspura kabuverdiana. Pur isu ki N sta li, N pidi ileison interna dentru di paicv purki N ta xinti ilevadu, N ta xinti livri. Purki kuze ki N ta pensa, paicv ta sai mas forti. Pamodi mi N ten direitu, N ten autoanalisi. Mi N ka robô, mi N ka prugramadu. Mi N ten nha Deus ki ta pâpia ku mi. N ten nhas enkontru ki N ten, ki N ta resebe mensajen, nhas inerjias. Nton kuzê ki N ta fla? Ami N sa ta odja ki paicv ta sai más fórti ku un ileison interna, ki é ka ku géra interna. Mpd di ses é géra interna. Mpd i paicv é ileison interna, na undi ki tudu i todos ta pode da se opinion, ta vota na kel ki es atxa ki ta toma maioria kualifikada. Purki na na ora ki entra 2025, voz di povu ta sta más forti. Nu tene montis prugrama pa nu traze. Nu tene analista pulítiku, nu tene jurista, nu tene advogadu, nu tene jistor, nu tene un monti di algen ki é pa ben papia di tudu, ti imigranti i algens enprezáriu, profesoris. Nu ten ki traze li pa kel prugrama li pa ben papia ku povu Kual na kel un anu é un projeson di imigranti odja modi ki nos nu podi puzisiona ki 2026 ora ki tomadu kual é benefisiu ki anos nu ta ten. Anos nu ka podi poi un partidu ki imigranti ka ten benefisiu. Anos é doidu o kuzê? Dja nu ten 35 anu ta poi partidu anos nu ta fika so ku dirota. N ten razon o ka ten razon? Dja nu ten 5 anu 5 anu nau, dja nu ten 35 anu, 10 di Veiga, 15 di Zé Maria Neves, ta ben ten kel 10 anu di Ulisses, ta da 35 anu, nos nunka nu tra benefisiu di guvernu ki nu vota nes. I gosi li, nu sta más ativu, nu sta más sklaresidu, nu tene más lánpida na kabésa, ma prugrama ta pô lánpida, nu sta más más ku konhisimentu, dja nu sabe nos puder, dja nu sabe kuzê ki nu ta faze ku nos família. Pô, mi N ta txoma nha família, N ta fla si, N ta fla nha primu Seri, N sta manda-u 200 dóla pa bu vota-m na kel kuatu primu, kada un di nhos 5 kontu pa nhos vota-m na kel algen li. Es txiga, es ta bai, es txiga, es ta vota. Kel otu tanbê ta faze o mesmu. Nhos ta imajina kantu algen nu ta bai na kaza di família ki es é seti, nu ta fla si, No, nu sta N ta manda-u 300 dóla, 30 kontu pa nhos tudu vota ô 50 kontu pa nhos tudu vota na kel kandidatu li. Tudu ta bai ta txiga ta vota. Abo gósi di nos imigranti, nos nu tene konsiénsia diferenti. É pur isu ki N sta fla PAICV. Algen ki sta na Kabu Verdi, nhos ten ki ntende un kuza. Kel kabuverdianu imigranti ki sta li é ka kel di 2020. Kes imigranti ki sta li é imigranti ki sabe ma el ten puder dentu se kaza gosi na Kabu Verdi, na se vizinhu, na se amigu. Imigranti ka sta kel buru sima besta sima nos era nau. Nton pur isu ki nu sta li ta da es PAICV un kredibilidadi. Pamodi si é só pa militanti di PICV nhos ka ta ganha. Nhos ta pirdi feiu, po nhos ka ten más di ki 10 mil ô 20 mil militanti. PICV ka ten 20 mil di militanti. Nton, kel é só pa nhos tene un noson. Imigranti di oji é un imigranti diferenti. I kaba ku es kumunikason online. Si nhos repara, tudu dia N ta sta li ta faze live. Ka ten un jornalista ki ta sta tudu dia ta faze es prugrama li ki N ta faze. Ka ten ninhun kabuverdianu. Oji N sta na sugundu live. Tudu dia N ten live, un, dos, tres live. I live ta sta karagadu di algen. Nhos odja. I nu ka ta papia di da ku kadera, di da ku tornu, di múzika, di disparati, di koba, di briga, di da taki. Nu ka ta sta na kel-li. Nhos odja. Sô pa N sabe kantu algen ki sta li na kel live li. Sô pa nhos tene noson, djentis. Sô pa nhos tene noson, pa nhos odja. Nhos para. Ainda ki sta noti. Sta noti gosi li, ka? Sta mil. Xa mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja li. Mil, kantu ki sta li? 1400 algen na live di noti. Ka sin? 1400 algen na live. Ha? 1400 algen. 1400 algen na live, nhos diskulpa-m, 1400 algen na live, isu gosi li di noiti, manhan N ka sei se ta 5000 ô 6000. Nton es trabadju li é un trabadju a sériu. É un trabadju na menti pa mi N ta kridita ki Kabu Verdi, Kabu Verdi ta dizenvolve kuandu nu muda mentalidadi. Porque lives ki N ta faze é lives mental. Mi N ka ta faze live di da ku kadera. Ami N ka ta faze live di manipulason. Ami N ta faze live pa bu akredita na bu pesoa pamodi bo bu ten puder. Porque Ulisses Correia Silva gosi li sta na txon. Gosi tudu algen di mpd, kes tudu algen ki ten garganta, kes tudu algen ki ta koba-m, ki ta insulta-m, ki ta txoma-m di drogadu, ki ta txoma-m di bandidu, ki ta txoma-m di tudu kuza, gosi es tudu ken ki é bandidu, ken ki é ladron, ken ki é puteru, ken ki é disgrasiadu. Gosi tudu es sta bola na txon. Alex sta li, na voz di povu. Anos nu sta li. Inda es ka odja nada no. Abo bo ten kel ki legislativa ki é más grandi. Gentis, N sta orgulhozu di kada un di nhos. N sta filís di kada un di nhos, purki tudu ki nu sa ta planta sa ta da frutu. Nha maior sonhu, kel-li mi ki sta konta nhos gosi, nha maior sonhu é odja nos fidju ta vota na Kabu Verdi, é odja nos fidju ku pasaporti di Kabu Verdi na mon, é odja nos fidju ku enpreza i indústria na Kabu Verdi, é odja nos fidju ta forma fóra ta ba trabadja na Kabu Verdi pa dizenvolve Kabu Verdi. Kel-li ki é maior sonhu ki N ten na nha vida, é di odja nos fidju ser primeru ministru di Kabu Verdi. Ta papia fransês, olandês, alemon, italianu, inglês, ki ta papia otu língua, mas e ta papia kriolu. E ta kume katxupa, e ta bebe leti baka, e ta mama baka, e ta mama kabra, e ta e ta kume keju, e ta da na toresmu, e ta da na pexi fritu, e mas e studa na skola ki un prizidenti di Merka studa, o un prizidenti di Fransa, o un prizidenti di Purtugal, o un prizidenti di Itália. Ô na undi ki ten un karker kes grandis kabesons di mundu, a el studa la, ma e ba ser primeru ministru di Kabu Verdi. Inda N ta odja konstituison di Kabu Verdi ta muda, ki imigranti ta vota na autarkia, purki imigranti tudu ten kaza, somadu es kaza kes prediu é so di imigranti, imigranti ka ta vota. Pa na tudu ilhas di Kabu Verdi imigranti di Fogu ta vota na Fogu, imigrantis di Mai ta vota na Mai. Ku kel-li, é kel-li ki ta fladu dizenvolvimentu ki pulítikus ka krê. Pulítikus ten medu, nhos obi, pulítikus ten medu di imigranti. Pulítikus sabe, nhos obi un kuzinha, tudu pulítiku ki ta, ki so, ki odja nha live, Es ten medu di kuzê ki N sa ta fla purkê ta bai against to them thought, ta bai kóntra ses pensar. Purkê pulítikus di Kabu Verdi es ta atxa ki é es ki ta manda na Kabu Verdi. Povu evidenti, povu é pobri. Úniku povu di Kabu Verdi ki é ka pobri é imigranti. Nton, kuzê ki pulítikus ta faze? Es ta kebra-nu aza pa nu ka vua, pamodi povu kel ki sta na Kabu Verdi ka ta vua. Kes é galinha, galinha ta vua. Anos é águia, mas ta korta-nu aza, nu ka ta vua. Galinha ka ta vua. I aes es ta fika frenti di país. Nton, pur isu ki N krê fla kada un di nhos, ku muitu rispeitu, anos ki é futuru di Kabu Verdi, nos ki é oksijéniu di Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi alvês ta krê diskuti ku nos. Anos nu ka sta li pa diskuti ô pa konpiti. Anos nu sta li. Produtu brutu di Kabu Verdi, mais di 45 pur sentu, dja foi 50 pur sentu di produtu brutu di Kabu Verdi é di imigranti, é ka di povu di Kabu Verdi, é ka kel algen ki sta dentu di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten produtu brutu pamodi kada bês nu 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 enpobrese. Nton, pur isu ki N sta fla nhos. Es, es, es movimentu des pájina é korda-u, é tra-u di sonu, é di valoriza-u. Ka bu dexa, ka bu odja nun pulítiku más grandi ki bo. Nen Francisco, nen Janira, nen Rui Semedo, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses. Ami N ta fla nhos kel-li di fundu di nha kurason. Ami óra ki N ta txiga frenti di Ulisses Correia Silva, xa-m papia nhos kel-li ben, ami en plenu Boston, na Sideral, dia di 5 di julhu, éra 4 di julhu, purki indipendénsia di Mérka festejadu na dia di 4 di julhu, nos nu ta festeja djuntu ku es. Ami na nha méza di artizanatu, Ulisses Correia bai tudu méza, kantu el ta txiga na nha méza, ami N abandona méza. N da-l kósta. Mi N da Ulisses Correia kósta. Xa-m papia ku nhos un koiza li muitu profundu. Mi N da Ulisses Correia kósta, ekipa interu di guvernu. N ka resebe-s na nha méza. Úniku kabuverdianu ki faze kel-li na mundu. Ka ten un kabuverdianu na mundu ki faze kel-li. Pa da guvernu di Kabu Verdi kósta. N ka resebe-s na nha méza. Djentis fika tudu spantadu. Ten algen ki ben fla-m, Alex, bo ka sta bon di kabésa kuzê? N fla-l, Nau, N da-l purki é ka dignu di N resebe-l. Pamodi e ka ten respetu pa nos imigranti, e ka ten respetu pa mi. Nton, é kel-la ki e merese. I dispôs, N torna ba otu inventa, es bai ku ses kumitiva, es pasa di lonji na nha méza, pamodi N ka ta resebe-s. I N labanta róstu, N poi róstu labantadu pa es odja, pamodi povu ki ten puder é ka es. Pamodi óra ki es tradu di puder, es ta bira sen ningen. Nhos odja, Abraon Visenti gósi bu ka ta odja-l. Nhos oia tudu kes prizidenti. Nhos oia, Filu éra prizidenti di kanbra. Kantu éra prizidenti di kanbra, éra algen di top. Gósi bu ka ta oia Filu. Nhos oia tudu kes algen. Nhos oia txeu ministru. Nhos oia tudu kel algen ki nhos ta koreba ses tras. Nhos odja na undi es ta metedu. Abo gósi Carlos Veiga ta pasa na rua, ningen ka ta ba kóre tras di Carlos Veiga. Ma kantu el sta na puder, tudu algen ta koreba. Ulisses Correia Silva, óra ki el sai di puder, El ta bira non ze ningen. Ningen ka kre-l odja-l, ningen ka kre papia ku el, ningen ka kre txiga pertu di el, ma el ka ten nada di da-u. Pur isu ki N ta fla-u, imigrantis kabuverdianu, óra ki pulítiku ta ben na bo, é ka bo ki é, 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 é el ki é pa agradise-u. Purki bo bu sa poi dinheru na Kabu Verdi, pulítiku sa poi dinheru na Kabu Verdi. Nhos risponde-m. Pulítiku ta poi dinheru di, na Kabu Verdi? Es es ta vive a kusta di orsamentu di Stadu. Anos nu ta vive riba di kusta di nos trabadju i nu ta manda família dinheru pa Kabu Verdi. Pur isu ki N ta dexa es mensajen li pa todos os kabuverdianus. Nos ki é oksijéniu di Kabu Verdi, nos ki é sol di Kabu Verdi. I N ta torna da un rekapitula kuzê ki N sta flaba nhos, Kanal di Vós di Povu É un kanal di povu, é ka un kanal di un grupinhu. Bu ka gosta di mi, é bu prubléma. Ami é dodu na mi, é sin ki é pa bu odja. Algen ka gosta di bo, é se prubléma. Abo é dodu na bu kabésa. Deus faze-u spesial. Si pulítiku ka ta kurti-u, é se prubléma. Pamodi óras ki el sai di puder, el ta bira sen ningen. Nton, é kel-li ki N sta fla kada un di nhos. Pa enkuantu es sta na puder, es ten puder. Ma óra ki es sai di puder, es ka ten puder. Anos nu ten puder tudu óra. Pur isu ki nu sta nes pájina li pa poi lánpida na menti di imigranti. Bu fidju é puténsia di Kabu Verdi, bu nétu, bu bisnétu é futura jerason di Kabu Verdi. Nu sabe kantu milharis ô milhons di kabuverdianu ki sa ta ben sai li na diáspora ki pode rigresa. Nu ta sta bedju ô nu ta sta mortu? Kel-li ki é sonhu di Cabral, odja futuru. Pur isu N ta fla nhos, Ulisses Correia Silva é pa poi odju na el, gósi li, mpd ka kre Ulisses Correia Silva, dja sta na géra es ku es, nu larga-s ba distranka, purki povu ka meste sabe di ileison des, purki es es ta ben mata konpanheru. Mpd é un partidu ki es ta mata própi konpanheru. Renato Cardoso matadu. PICV ka ten interesi mata Renato Cardoso. Nhos oia, Beto tanbe parse mortu. Es fla pamo Beto more. Fladu Beto matadu. Nton ten historial ki é klaru. Nhos oia Vieira Lopes. Pamodi el tinha kel kuza di Praia Lix, el parse mortu dentu kaza ku gas ki es da-l. Es daba el un bes, el baba ospital, el bai torna ben. Nton ten un storial klaru. Es MPD, es ta ben mata konpanheru es kes pamodi es tene spiritu ki é ka di Deus dentru des. Purki es tive tudu na mon pa es fazeba kabuverdianu staba la di riba. Má kuzê ki es faze? Es poi kabuverdianu la di baxu. I gósi é óra di es paga. Pur isu N ta fla PAICV, mantém serenu, kalma, trankuilu. Nu kumesa 2025, fazedu ileison interna pamodi nu kre odja kenha ki é kandidatu ki militantis ta skodje. Nu kre ten dimokrasia dentu di paicv pa paicv ser un izenplu di partidu atual di Kabu Verdi a nivel di kel novu mentalidadi di imigranti i di povu di Kabu Verdi. Pa ninhun algen di paicv ka ben briga ku konpanheru na kanpanha. Ki ta briga é mpd, es ki sta briga pa es ba konstrui novu mpd. Paicv ka meste konstrui novu paicv. Paicv ta bai na pas i armonia ti txiga kel dia di ileison pa nu ganha maioria absoluta i maioria kualifikada. Kel-li ki é vitória pa N ten sonhu di N odja bandera verdi, amarelu, brumedju, strela negra, spiga di midju subi na altura pa rinka kel azul li di Carlos Veiga. N ten kel sonhu li antis di N móre. Gentis, kel-li kel-li ta ser maior vitória du mundu. Si povu krê. Si PAICV ganha kualifikada es ten komu re pa Cabral podu na skola di primária na jardin pa ta inxinadu Amílcar Cabral pa ten dizenhu animadus di Amílcar Cabral di luta di indipendênsia labanta Kabu Verdi stória di Kabu Verdi Tina Silá tudu kes algen ki luta tudu kes ki da ki matadu pa nos indipendênsia. Pa no é un Kabu Verdi ta labanta Aristide Prera pa ser pa ses koba di Aristide Prera sta botadu pa pa trazedu pa stória pa Kabu Verdi pa nos fidju na diáspora sabe stória di Kabu Verdi mo ki Kabu Verdi forma kel-li ki é sonhu kel-li ki é vitória di Kabu Verdi pamodi so voltandu pa nos antepasadu Nos avó, nos bizavó, nos tetravó, nos storial, pa nu sabe nos é ki povu, pa fazedu invistigason, pa inxinadu na skóla, pa na tilivizon, pa kon ke kabuverdianu ser patrióta y nasionalista. Kel mininu ki nase ki ka odja Cabral, ki ka ka odja luta di indipendénsia, ki ka odja tudu kes transformason, má el ta studa, el ta prende pa Kabu Verdi sai la di riba na mundu. Viva Cabo Verde Kel-li ki é sonhu di un kabuverdianu Si nu ten oru, nu ten diamanti, nu ten pitróliu, nu ten kel-li, kel-li é ota stória N sa fala en termus mental Pa nu ser kel kabuverdianu ki luta pa Kabu Verdi sta la di riba. Alex. Yes, N sta na live, mos. N sta na live, N sta na live, mo. Você tá ouvindo? N sta na live. Não, não, N sta na live. Para, N sta na live, N sta na live, que eu tô conseguindo para. N sta na live. N ta txoma, N ta txoma já. Gente, kuzê ki N kre fla nhos, gente, muito importante. Nos nu kre odja kel Kabu Verdi ki nu ten na kurason. Nu kre odja kel Kabu Verdi ki foi antis di nos. Nu kre odja nos kultura, nos ábitu, nos kustumu, morabeza, pa nu ka dexa ninhun partidu dividi-nu más. Algen ki sta fóra di Kabu Verdi, ki ken ki sta déntu di Kabu Verdi, nos é un sô povu. Ainda ki mininu é merkanu, ma é kabuverdianu. Ainda ki é fransês, ma é kabuverdianu. Pa nu vive na un sô nason. Purki kuzê ki nu ta faze, Kabu Verdi é di nos tudu, Kabu Verdi é di nova jerason. Anos nu ta bai, ma nu ta dexa kontinuidadi, ta fladu legacy. Purki kel Kabu Verdi kriadu pa pulítikus kuruptu, bandidu, ladron, fidjas da mai ki N ka kre koba, Kela nu ka kre. Nu ka kre kel Kabu Verdi di MPD li. Nu ka kre ke di mas. Ok? Nton ta desejo nhos tudo muito boa noite. Tudu algen ki sisti live di prinsipiu pa fin, un parabens pa bo. Pa bo é fiel i bu ta kridita ki bo é kapas di bu faze diferensa na Kabu Verdi. I abo é oksijéniu di Kabu Verdi. Ok? Muitu bo noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you nhos tudu. Kompartilha live. Só pa N odja live kantu ki algen ki sta gosi li pa nu fitxa live kel. Só pa nhos tene noson. Abo é la manhan ki é bu aniversário, mi N fla-u di manhan é bu aniversário. Fla-t gana kanta aniversário, nem manhan ka txiga. Nu sta na 1500 algen. Ok? Nton txau txau, nu termina live ku 1500 algen di noiti. Thank you, un beju grandi. Txau txau, ok? Nhos kompartilha. Thank you.